Dans le rôle de celui qui chante pas, eh ben c'est lui, et il s'en tire très très bien. Et dans le rôle de celui qui chante, il est très bien, c'est Guénaud. Il s'appelle aussi Jean-Paul. Il s'appelle Jean-Paul. Les deux JP, donc venir ici le 20 prochain. Le 17. Le 17, au même endroit, donc ici. Venez-y parce que ça vaut le coup. C'est vraiment un très beau spectacle. Vous venez à la même heure que... À la même heure. C'est-à-dire que toi c'est 17h, oui. Donc ils viennent à 6h30. Voilà. Et nous on commence à 6h30. Oui, très donc bien. Voilà, c'est à la même heure. Le rendez-vous est pris. Micro ou sans? Sans. Oh, on va essayer sans. Voilà. Ok. Un petit conte, hein, comme on a le temps. Il était une fois demain. Oui, je sais. Je devrais dire il était plusieurs fois, il était beaucoup de fois, parce que ça fait tellement souvent que je parle de ça que je pourrais dire vraiment il était, mais soyons modestes. Il était une fois. Il était une fois un événement extraordinaire. Un événement qui a changé tous les gens qui l'entendent et qui changeait même les gens qui ne l'entendaient pas. Il était une fois, mais il était une fois demain parce que cet événement n'a pas encore eu lieu. Donc, il était une fois demain, mais en fait, on pourrait peut-être dire il était une fois aujourd'hui, parce que ça pourrait avoir lieu aujourd'hui, ou peut-être que ça pourrait avoir lieu un peu plus tard. Non, il est trop tard pour que ça arrive aujourd'hui. Non, on saurait si c'était déjà arrivé, parce que c'est vraiment un événement extraordinaire, mais ça vous changerait, hein, ça vous changerait tous. Moi, ça va me changer, ça change le monde entier, c'est quelque chose d'extraordinaire. Donc, il n'y a qu'une chose à dire, c'est il était une fois demain. Un événement fantastique, extraordinaire. Il était une fois demain. Bon, bah tiens, on va faire comme hier. Alors, je rappelle pour ceux qui sont déjà venus mais qui ont tendance à oublier, qui ne prennent pas de notes, c'est que les griots sont en Afrique de l'Ouest ce qu'étaient un petit peu nos troubadours et nos trouvères qui allaient de château en château chanter les louanges d'une famille, raconter des histoires d'amour merveilleuses. Et donc les griots sont en général attachés à une famille et chantent les louanges de cette famille. Mais moi un jour je me suis posé la question, est-ce que nous sommes toujours dignes d'entendre les louanges de cette famille? Tais-toi, griot. Je me tais. Ne chante plus les louanges de mes ancêtres, elles sont depuis longtemps connues de mon mémoire. Ne me parle plus des animaux qui nous ont tués, leurs noms suffisent pour nous faire trembler. Ne nous parle plus des terres qu'ils ont conquises, elles portent déjà mon nom. Aujourd'hui, je ne suis plus digne des exploits qu'ils ont accomplis pour moi. J'ai trahi la gloire de ma lignée, mes descendants auront honte du nom que j'ai corrompu. Tais-toi, griot. D'ailleurs, je n'ai plus rien pour toi. Je mendie mon pain, mes amis me fuient, je fus créancier et policier. Les enfants se moquent de moi. Tais-toi, griot. Ou alors, parle-nous d'elle. Mais ne dis pas comment j'ai pris son regard pour un sourire. Comment il a fait naître mon désir que le temps, avec sérénité, aurait changé en grand amour, puis en amitié. Tu le sais, griot, je n'avais pas le temps. Déjà, je respirais au rythme de son corps. Déjà, son souffle nourrissait mes poumons. Oui, griot, j'ai préféré passion. Passion dominante. Passion exclusive, passion obsession, passion jalousie, passion qui t'emmène à l'extase, les passions qui
te consume, passion qui te ruine, qui t'étouffe. Pourtant, Griot, j'ai choisi passion, folle passion, extrême passion. Tais-toi, Griot. Ou alors, s'il te plaît, chante. Chante mes mots d'amour et ses serments. Chante encore nos ballades où je nous voulais seuls. Chante encore avec mes mots que j'inventais pour célébrer son corps. Chante, Griot, chante. Mais surtout, ne dis rien sur ceux que j'ai abandonnés pour n'être qu'avec elle. Ne dis rien sur ceux que j'ai trahis pour lui offrir ce que je croyais son rêve. Tais-toi, Griot, surtout. Ne dis rien de ce regard que je ne savais pas pour moi. De ma peur du sourire qui suivrait, de ma peur d'un désir qui ne serait pas pour moi. Ne parle pas de ma jalousie, de ma folie, de ma violence. Ne dis pas surtout comment j'ai fabriqué ma soudaine solitude. Tu sais que j'étais ruiné, qu'elle m'aurait quitté, que mes égarements m'avaient rattrapé. Ma gloire est consommée, celle de ma famille. Mes enfants sont humiliés du nom que je leur ai donné. Si je marche, c'est pour me souvenir de nos errances bucoliques. Si je respire, c'est pour me souvenir de son souffle nourrissant. Tais-toi, Griot. Ou alors, chante-la. Chante-la, Griot, si ta Cora peut t'aider à trouver les mots les plus beaux. Chante-la, Griot, chante-la. Chante ses yeux comme des lucioles dans les ténèbres du néant. Chante-la, Griot, chante-la. Chante ses cheveux emprisonnant mon plaisir. Chante son corps comme une liane enlaçant mes fantasmes. Chante sa source au parfum de muscade. Chante-la, Griot, chante ses cheveux. Chante sa source. Chante nos frôlements, chante ses caresses, chante nos étreintes. Chante, Griot, chante. Chante nos soupirs extatiques, chante nos nus, nos cris dans nos nuits, chante, Griot, chante, chante les jours où nous étions nous, chante, Griot, chante. Mais chante-la que pour moi, Griot. Rien que pour moi, Griot. Rien que pour moi. Jean-Paul Reynaud, bravo. On l'a entendu, mais on ne se lâche jamais de l'entendre.